Gafodd ei eni yn Machen yn 1800 a mi ddoth o yn feddyg i'r ardal yma ac yn byw Llantrusant. A mi oedd o'n foi hynod o egwyddorol ac yn y fan lawer o deimladau dros iandera pobl cyffredin ac yn y blaen. A un o'r styriau mwyaf enwog amdano fo oedd iddo fo yn ei henaint gael mab. Doedd o ddim wedi prodi Penelope, ond gafodd o fab a roedd nhw'r enw Iesu Grist arno fe. Dwi ddim yn siŵr iawn pam, achos mae gymaint o straeon amdano fo yn mynd gyda merched beichiog a mamau di briod i'r capeli ar ôl iddyn nhw gael eu taflu allan o'r capeli oherwydd bod nhw wedi cael rhyw cyn prodas ac yn y blaen, ac oedd o'n yn ochri gyda'r merched yma ac yn y blaen. Beth bynnag gafodd o'r mab yma, ond yn anffodus buodd Iesu Grist farw yn eitha ifanc. Nawr te, am lawer o resymau, un ohonyn nhw oedd nad oedd o ddim yn credu mewn claddedigaeth a beth nath o, ond penderfynu amlosgi i fab, sef cynnal coelcerth. A hynny ar ddydd Sul, a mi welodd pobl oedd yn dod o'r capel hyn yn digwydd, a dyma nhw'n cael yr heddlu yna, a mi fi yna achos, ac yn y diwedd, o dorri soi hir yn fyr, tua diwedd y ganrif, tua 10 mlynedd cyn i Dr William Price farw, dyma nhw'n penderfynu bod amlosgi yn mynd i fod yn rhywbeth cyfreithiol trwy gwledydd Prydain. Ac yn fuan wedyn, wrth gwrs, y sefydlwyd yr amlosgfa ynglyn Taf, sef y cyntaf un yng Nghymru.